Deu candu seu essiu, seu essiu cun calincunu pegus gasi, a Marina aici ddoi calat. Funt is pastoris calant e pigant is terrenus a fitu e calant cussu, ma deu deu no no fui no fui pastore. No fut ancora 'iu babbu tandus e fut a contu 'e babbu, poita fut s'agatat pagu personali, ca fut in tempus de guerra e E tocat, 'oliat agiudu issu, fut solu e nc'iat fatu calai a mei, ma primu 'e mei ddoi fut unu fradi miu, cussu ddoi fut sempri primu 'e mei. E poi a tempus chi, ca tandu is angionis si seberant e si fasciant a parti, nc'iant fatu calai a mei po pasci is angionis. Tenia no'annus. Su cincuantacuatru ndi seu andau a Marina cun cuddus de Sumas. Apu fatu su viaggiu a pei a marolla cun is berbeis, cun sa bon'anima 'e tziu Ginu Sumas. Depiaus mungiri cuddas berbeis e ndi depiaus fai su su lati. Invecias deu apu pigau meda dd'apu caxau, ddoi tenia caxu e po frammentu apu usau su pani, est benniu propriu beni. No, seus calaus, un'annu seus calaus a Cirra, un'annu seus calaus a a sartu de Muravera E su coillu teniaus in pitzu, però fut un'annada unu pagu mala, infati ndi fustis bessius a a sa modditzi e unu mesetto no, e poi po dda stundiri nci fustis torraus a calai. Ginu Fragatta puru, cun d'una de 'accas, cun cussus ferrilis. A su babbu, a nca ndi dd'iant leau a a Cirra e sa mama ch'est abarrada ses annus chena biri su fillu. In sartu 'e Tortolì a vicinu 'e Cea, in Toruddis. Su logu gei mi dd'arregodu cumenti fut tando, ddoi fut su nuraxi in Toruddis, teniat logu campu e logu boscu e m'arregodu ca calat cussu riu nci calat a Cea, nci sbucat a Cea e si camminat a pei tando Po essiri a bidda de incua nci 'oliat tres oras camminandu chi camminari però. Is arthanesus furint su prus furint a Marina e a Cirra e Serra 'e Mari e peri peri a su pranu. Un'annu fui crabaiu, portau portau una iat comporau una de crabas Mariucciu e tandu iaus acumpangiau cun cun Cavaneddu e Cesare Basuccu E s'acordiu eus fatu s'acordiu in Castiadas, ita ddi nant Monte Porceddos, e tandu eus partiu de inguni puru ndi fustis calaus in istatzioni Biddamanna, passaus a istatzioni istatzioni Jerzu, Foghesu e poi Armungia, Ballau e tandu fustis arribaus a A Santu 'Idu, in Santu 'Idu iaus incungiau is crabas a domu de cussu Antoni Quartanu, fut una pariga 'e diis in caminu, poi a Marina, bell'e che donnia annu nci faiaus sa tramoda a Gilisuili.